Lamari mena ani ang na puru kebota kabi Lamari mena Mako. Tamo ama. Kumni menai mung Asun riba biya masun. Mulai kami kau sungkune dukcora edisi blaze sini sal golf maromoy sini dopane bagai bati prama khane bagai boba garana hamdagai jora kolok maromoy samu thaiman sini Raju Devrama sal kolok maromoy bini sakhamne tamane hebatine bos jar jora kahamna ya kare bini langma soi thaka obane bagai nukhune borok je khak khama haina sembo angbo tai chamara jaran chamse tiprama khakai tanai tiprama tamcha tabari achmara kutumde sine bini or nukhune poribar borok khama hakina sembo khak khamja obane bagai tamo khane borok salchama thinai oba angina sini ishor ambo hamane on bagai sini obane dukho bini jora phaya sini sekana omhai omor sabse sini jorano o jesin chane jaga tamo bagai beleke khak khamana nukhune borok no je mancha je bini samung khaitani ba bini oba haike je bini sinsara je thongkani bini besabuti lokha kalang thangmani oba rakna chen tamo khaimana oba success takene bone bagai ang tini beleke khak khamo norok baksa ang khak khamda oba ke bini logisham oba ke bini sajla o bagai khak